Datuak Sati kaniko jurangnyo. Selamat datang kepada kawan pagurau nan hadir siko malam kini. 501, selamat datang. Samo marapek dalam 501. Marapi namonyo gunuang lah malatuih, mako barasuak abu taserak-serak juo. Baiak tandanga kami nyo bamulo ati, ka tasingguang denai babari arok sajo. Oi, arok sajo lai tahu, di ma nak tangguang, di ma kini angin sarugo Kironyo. Bapasan saketek dulu, wai sabana kabake nyo Pak Haji. Kalau nyo Bujang Pamenan sarato Daintan, nyo mambukak lapiak bana di siko kini. Pasan dari USA. Opson, Pak Haji. Kawan, indak baa bukak lapiak nyo kawan, tapi jan mambuek malu. Pasan darinyo, Pak Haji Said Gerombong. Bapasan pulo Dae Jambang sarato jo Datuak Aguang nan Marajo. Bapasan saketek kabake tuan rumah. Tuan rumah, tolong pindahan kumo ko ka sabanta dulu, tuan rumah. Baru itu, jak kami ka pacu buko, ah. Kalau Bujang Pamenan sarato Daintan, iyo bana mambuek malu kamari. Bukak lapiak nyo kamari. Dabis. Batanyo kabake Pak Ji Sek ti dulu, baa kok lah pacah kini jo Daintan, a girang yang tarjadi? Pasan dabis. Kato panjawek kayu basabuik, Pak Ji Sek jo rombongan. Supayo ndak jaleh bona dek Damis malam kini, Damis, kato panjawek kayu basabuik. Iyo bona lah babuek bona jo Nyi Orek tadi maso ka poi basamo-samo mancaliak rang Sibolang ko, ah, kan itu. Tahu-tahunyo dikicuahnyo kami ni dulu jo ndak. Pasan dari Pak Ji. Hah? Ado takona agiah malam kini ko, ah. Di awak iyo nan iko nan katuju malam kini, ah. Sia iko namonyo? Lima tiga, balas saratus.